Selam Zafer ben. Geçen gün All-in-One bilgisayar onarmıştım. Daha yeni birkaç gün oldu. Cumartesi günü almıştım. Dün de teslim etmiştim. Pardon, pazartesi günü. Videosunu yeni hazırladım henüz. Burası bir ofis. Başka bilgisayarlar da varmış. Yaptığım işi beğendiler. Bir tane daha iş verdiler. Hatta birkaç tane daha verecekler. Şimdiki işimiz Dell marka bir masaüstü bilgisayar. Masaüstü bilgisayar eski tabii. 6. nesil 2016 model. RAM'i 4, 8 yapacağız. Bir de SS takacağım. Bilgisayara formatını atıp bakımını yapıp termalleri değiştirip en kısa zamanda teslim edeceğim. Bilgisayar şu. Yani oldukça güzel bir bilgisayar. O zaman da çok güzeldi. Şimdi de halen güzel. İş görecek bir şey. O yüzden tekrar onarıp bir süre daha kullanılacak hale getireceğiz. Bakalım. Hadi başlayalım. Hadi bismillah. Aldığından beri sökmemiştir. Üç buçuk inç. 3,5 inç disk. 4 GB RAM. Bunu 8 yapacağız. Dört GB. Dört daha 8. BIOS pilini değiştireyim. Sonuçta 10 yıldır kullanmıştır. Sağlamdır ama yine de değiştireyim. Hatta beraber bakalım. Ne kadar ömrü kalmış pil. Ne kadar kalmış. Kaç volt kalmış. Normalde bunlar 3 volt oluyor. Bu 3 volt 0 olan. Bu da Mitsubishi'nin. Bunun yılı da yani 10 yaşında garanti var. 10-11 yaşında. Bu Mitsubishi. 295 halen kullanılır. Bu da yeni olan GP marka. Bu da 3.33. Yani şu efsane.
Alkolle siliyorum işlemciyi. Abi Hot Wheels'lere bakabilir miyiz? Yok. Yani şey yok. Anlayan kişi yok şu an. Sen bakacaksan bak da fiyat veremem. Tamam. Bunları sahibine göreceğiz. ...2016 model olduğu için hem UEFI hem Legacy seçeneği var. Bizim flash bellekler UEFI Windows. Kendisinin BIOS default yani ayarı Legacy. Uyum sağlamadı, o yüzden BIOS'tan ayarlamam gerekiyor. Evet. Bilgisayarın bakımını yaptım. SSD taktım hızlansın diye. RAM taktım, 408 yaptım. Gayet hızlı oldu. Son güncelleştirmeleri yapıyorum şimdi. Yarına da teslim edeceğim inşallah. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın rica ediyorum. Benim için önemli. Kendinize iyi bakın.